الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ШаригӀаталъул правила букӀуна, по отдельности гьабизе бегьулеб жо, цинги гьабги гьабизе бегьулеб, гьабги гьабизе бегьулеб, гьабги гьабизе бегьулеб по отдельности. Гьаб кинабго данде-гъанде къанги гьабизе бегьулин абурабха. Элъ гъоб цинги гьадинаб мавлид букӀарабищ аварагасул заманаялъ, аб гьабизе бегьулищ абулел гӀадамазе, цинги мавлидал гъорлъ щиб жо бугеб? Гъоба буго тӀоцебесеб иргаялда тавбу. Гъоб буго шагьадат битӀи. ЦӀидасан исламалде вачӀин, шагьадат битӀи, тавбуги гьабун. Гъоба буго зикри, гъоба буго салават, гъоба цӀалула Къуръан, цинги гъоба аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, тӀабигӀатазул, сипатазул бицуна. Цинги гьеб цо течӀого жо по отдельности босанани, Къуръанги жиндир хӀакъалъулъ бачӀараб, хӀадисги бачӀараб, гӀемерал хиралъаби бицарал жал руго. ТӀадеги гъоба буго садакъа, гъоба буго дугӀа, киналго данделъун гьабулеб, гъоба буго диналъул вацал цоцазда рихьи, цоцазе салам кьей, ракӀал журай. Гьанже гьединаб авараг веццулеб данделъи, авараг кӀодо гьабулеб данделъи, мавлид абуниги, гъолда щиб абуниги, гьелъул хӀакъалъулъ гӀемерал рицарал харбал руго. Цинги цогидал гӀалимзаби балъичӀого, бищун умматалда жаниб хирияв ункъавго асхӀабас абураб къокъа цо-цо рагӀи бицина. Абу Бакар, ГӀумар, ГӀусман, ГӀали, радияллагьу гӀангьум. Абу Бакар асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, цинги гьединаб авараг веццун, авараг кӀодо гьабулеб данделъи, нилъеца мавлидин жинда абулеб жоха. Гьелъие цо диргьам, цо гъурущ садакъаде кьурав чи, гьев чи алжаналда жани жиндир гьалмагъ вугилев чи. ГӀумар асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, гьединаб мажлис, авараг веццулев, кӀодо гьавулев, мавлид нилъеца абулеб, жинца кӀодо гьабурав чи, гьев чи вуго тӀубараб динул ислам жинца чӀаго гьабурав чи. ГӀусман асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, щив чи вугониги гьединаб мажлисалде жинца цо диргьам садакъаде кьун, гьев чиясе щола Бадруялда, ХӀунайналда, гьел кӀудиял аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цадахъ рагъараб гъазаваталда гӀахьаллъарав чиясе щвараб кири. ГӀали асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, гьев чи дуниял тун унаро иманалда гурони. Иманалда рухӀ бахъун гурони, гьев чи хвезе гьечӀил. Гьанже хал гьабеха, нилъ сундаса нахъе чӀвалел ругелали. Щиб жо бегьуларин абулеб бугеб, сундаса нахъе чӀвалел ругелали хал гьабеха цо. Цинги гьелъ абураб букӀана дов ГӀабдулгъафурил МухӀаммад, рахӀимагьуллагь, вагьабиял щал чагӀи абидал, щин абун букӀараб дос? Аллагь гурхӀизе рес бугебщинаб гӀамал гьабизе гьукъулел чагӀи ругел. ХӀакъикъаталда гьединги кколеб гьечӀо гъох. Гьанже хадубги цо тӀарикъат бицун, лъикӀаб жо бугел бицун, пайдаби рицун гуребги, цо чиясе цо хӀужжа къургӀунелъул, жо аварагас гьабурабищ, элъие далил бугебищ? Цинги «Фатавал ГӀумарият» абулеб тӀехьалда хъвалеб буго. Гьаб, «وأما تلقين المشايخ الذكر على المريدين», устарзабаца муридзабазда малъулеб зикриги, таважжугьги, гьаб тӀарикъатги, «فحسن ومحبوب», гьеб жо шаргӀалда беццарабги, жинде нилъ шаргӀалъ ахӀараб бокьулебги, «وثابت بالأدلة الأربعة», ункъабго далилалдалъун чӀараб жоги буго. Ункъо далил кколаха: Къуръан, хӀадис, ижмагӀ, къияс. ШаргӀалъул ункъо гуро хӀужа гьечӀоха, ункъабго хӀужаялдалъун доказанный жо буго гьеб. «على وفق السنة المحمدية», аварагасул суннаталда рекъараб. «فقد أخرج أحمد بن حنبل في مسنده». АхӀмад имам, ункъавго имамасул цояв, гьав вукӀунуха миллион хӀадис жинда ракӀалъал чи вукӀунуха. Миллион хӀадис. Цинги гьас жиндирго «Муснад» абулеб хӀадисазул тӀехьалда бицунеб буго, «أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لقن أصحابه الذكر جماعة وفرادى». Бичасул аварагас жиндир асхӀабзабазда зикри талкъин гьабуна, малъана, по отдельности цо-цоккун рачунги, гьадин къукъа-къукъабиккун гӀемералгун цадахъги. КӀиябго къагӀидаялъ. «فأما تلقينهم فرادى», цо-цоккун малъаралъе хӀужа, «فقد روى يوسف الكوراني», бицана, «وغيره», гьев гуресги, «بسند صحيح», кьучӀаб хӀадис. «أن علي بن أبي طالب كرم الله وجهه», хӀакълъунго ГӀали асхӀабас, «سأل النبي صلى الله عليه وسلم», Бичасул аварагасда гьикъана, гьарана: «دلني على أقرب الطرق إلى الله تعالى وأسهلها على عباد الله تعالى وأفضلها عند الله عز وجل». Бичасул авараг, дун тӀовитӀе, дида малъе, бищун Аллагьасде гӀагарабги, бищун Аллагьасул лагъзадерие бигьаябги, бищун Аллагьасда аскӀо хириябги нухалде. Гьеб малъе дида абун. فقال عليه السلام, Бичасул аварагас абуна, صلى الله عليه وسلم: «يا علي، عليك بمداومة ذكر الله تعالى في الخلوات والجلوات». Дуца тӀадчӀей гьабе Аллагь рехсеялда, гӀадамазда гъорлъги, гӀадамал гьечӀеб бакӀалдаги батӀалъи гьечӀо, кидаго. فقال علي: كيف أذكره؟ ГӀали асхӀабас абуна: кинин дица гьеб рехселе? Аллагь кин рехселе дица? فقال صلى الله عليه وسلم, аварагас абуна: غمض عينيك, берал данде къай, واسمع مني, дихъги гӀенекке, ثلاث مرات, лъабцӀул. ثم قل أنت ثلاث مرات وأنا أسمع. Цинги дихъ гӀенеккун хадув, гъоб дица абураб зикри дуцаги абе, дунги гӀенеккун вукӀун. فقال عليه السلام, аварагас абуна: لا إله إلا الله, абун лъабцӀул. مغمضا عينيه رافعا صوته, бералги данде къан, гьаракьги борхун. وعلي يسمع, ГӀали асхӀабги гъосухъ гӀенеккун вукӀана. ثم قال علي رضي الله, хадув ГӀали асхӀабас абуна: لا إله إلا الله ثلاث مرات, лъабцӀул. مغمضا عينيه, добго хӀалалъ бералги данде къан, رافعا صوته, гьаракьги борхун, والنبي صلى الله عليه وسلم, аварагги, يسمع, гӀенеккун. قال النبي صلى الله عليه وسلم, аварагас абуна гьагъаб зикриги гъосда малъун: أفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي, дицаги, дида цере рукӀаралщинал аварагзабацаги абулеб букӀараб жоялъул бищун хирияб калима لا إله إلا الله буго. ولا تقوم الساعة, къиямасеб къо чӀезеги гьечӀо, حتى لا يقال في الأرض الله الله, чӀагояб ракӀалдалъун, хӀузуралда, хушугӀалда Аллагь абулев чи ракьалдаса лъугӀизегӀан. Къиямасеб къо чӀезе гьечӀо абун аварагас. Бустанул ШаригӀат абулеб тӀехьалда бицана, أن عليا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم, цоги батӀияб хӀадис, гъоб хӀадис цоги батӀияб нухалдасан бицараб. Аварагасухъе вачӀун ГӀали асхӀабас, والتمس منه أقرب الطرق وأفضلها وأسهلها سلوكا, бищун хирияб, бищун бигьаяб нух тӀалаб гьабидал, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьасде вуссанила. Гьадинан жиндаса ГӀали асхӀабас тӀалаб гьабулеб бугил, щибин асда малъил абун, Аллагьасдехун вуссанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. فنزل الوحي بقوله, гьеб мехалъ рещтӀараб буго гьале гьаб аят. فاعلم, дуда лъай, أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. Аллагь цо гурого гьечӀолъи, цинги дуца дурго мунагьал чуриги тӀалаб гьабе. مقارنا, хурхун рещтӀанила гьаб аят, بالعلم اللدني, батӀинияб, рекӀелаб, цӀаличӀого Аллагьас чӀобого кьолеб гӀелмуялда хурхун. تنبيها, кантӀизе гьарун, على أن هذه الكلمة مفتاح خزائن الله وعلم الله, Аллагьасул хазина, Аллагьасул гӀелмуялъул кӀул гьаб ла илагьа иллаллагь абураб калима букӀиналде. ثم قعد جبريل مربعا, цинги Жабраил малаик накабазда гӀодов чӀана, كالمعلم, учитель гӀадин, мугӀалим гӀадин. فلقن النبي صلى الله عليه وسلم, аварагасда малъана ла илагьа иллаллагь ثلاث مرات, лъабцӀул, Жабраил малаикас. Аварагниги, ГӀали асхӀабниги ла илагьа иллаллагь абуларе, абизе лъаларе чагӀищ рукӀара? Щай гъозда гъо малъара? Ва малъи ккола гъоб, гъолда цадахъ гъоб илагьияб нур, батӀинияб гӀилму, ладунияб гӀилму, иман, рухӀ, хӀузур цадахъ передавать гьаби гъолда цадахъ. Гьаб ккола малъиялъул магӀна. Гьелъ абулеб жо гъоб, зикр нижецаго бачин бегьула, бегьула, амма устарас кьуралда цадахъ нур букӀуна, шайтӀан бухӀулеб. ثم أمره أن يلقن عليا, цинги Жабраил малаикас аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб талкъинги гьабун малъизе малъун, ГӀали асхӀабасда абуна, гьале гьадин малъе дов ГӀалида дуца. Щайгу ГӀалида абураб, لأنه أول من التمس التلقين, тӀоцебе гьадаб жинда малъизе тӀалаб гьабурав чи ГӀали асхӀаб вукӀиндалха. ثم حضره 400 من الصحابة, хаду, ГӀалида хаду, 400 асхӀабги вачӀун аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, فلقنهم جميعا, 400 асхӀабасда цадахъ малъана гьаб зикр. ثم قال صلى الله عليه وسلم, гьанже гьагъаб зикриги малъун, гьагъаб асхӀабзабазда аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «رجعنا من الجهاد الأصغر إلى الجهاد الأكبر». Нуж ратилаха, асхӀабзаби, гьанже гъазаваталги лъугӀанин, нилъеца рахӀат гьабилин абун, гьанже лъизегӀан букӀараб жо бугоха гьитӀинаб гъазават, гьанже букӀине ккола унго-унгояб кӀудияб гъазават. Гьеб буго нафсалде гьабулеб гъазават. Нилъерго эго гурищ абулеб гъоб гӀурусалъ? Нилъерго жанисеб чороклъи-хъублъи бацӀцӀад гьабиялде, цинги нафсалда данде гьабулеб рагъ, гьелде руссанаха нилъ. Гьанже гьагъаб буго, فهذه نسبة علي كرم الله وجهه في تلقين الأذكار الجهرية. Гьагъаб шазилияб тӀарикъат жиндасан бачӀарав ГӀали асхӀабасдасан бачӀун букӀин доказать гьабулеб хӀужжа гьеб буго. وأما نسبة الباطنية في تلقين الأذكار القلبية, рекӀел зикри малъулеб, гьаб накъшубандияб тӀарикъат бачӀараб къагӀида абунани, Аллагь, Аллагь абулеб зикри букӀа гъоб, ла илагьа иллаллагь абулеб букӀа гъоб, муракъаби, хӀузур букӀа гъоб, тӀарикъаталъ жани малъулел. وهي نسبة الصديق الأعظم, гьеб буго Абу Бакар асхӀабасда хас гьабураб тӀарикъат, التي اختص بها الصديق دون سائر, цоги асхӀабзабазда малъичӀеб. أخذها باطنا بتوجه عن رسول, аварагас таважжугьги гьабун, батӀиналдасан рекӀелъан Абу Бакр асхӀабас босараб. لقوله عليه السلام, аварагасги абураб: «ما صب الله في صدري شيئا إلا وصببته في صدر أبي بكر». Аллагьас дир рекӀелъе тӀураб, дица Абу Бакр асхӀабасул рекӀелъе тӀечӀеб щибго жо течӀо абунги, гьединго Аллагьас абулеб бугин абун аварагасги бицараб, нужедаса Абу Бакр асхӀаб бищун хирияв вуго, гьев хиралъиялъе гӀела я ас какал гӀемер ран, я кӀалал гӀемер ккун гуро, гьев вуго дица эсул рекӀелъе рехараб илагьияб нуралъе гӀоло хирияв чи вуго гьев. فقد أخرج أحمد بن حنبل في مسنده عن شداد بن أوس رضي الله عنه أنه قال. Шаддад ибн Аус абулев асхӀабасдасан АхӀмад имамас хӀадис бицана, قال: كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم, ниж аварагасда аскӀор рукӀана. فقال, аварагас гьикъана нижеда: هل فيكم غريب؟ Нужеда гъорлъ батӀаяв чи вугевищ? Дол китабиязул, ГӀисал, Мусал диналъулниги, яги цо шаригӀаталъул цо гъваридал жал ричӀчӀуларевниги, батӀаяв чи вугевищ нужеда гъорлъ? Нижеца абуна: لا يا رسول الله, гьечӀо. فأمر بغلق الأبواب, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дол нуцӀби къайин. НуцӀби щула гьарел. فقال, аварагас абуна: ارفعوا أيديكم وقولوا لا إله إلا الله. Нужеца квералги рорхун, абе ла илагьа иллаллагь. Цинги нижеца аварагас абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ла илагьа иллаллагь абуна. Хадуб абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: الحمد لله, Аллагьасе буго рецц, اللهم إنك بعثتني بهذه الكلمة, Аллагь, БетӀергьан, дуца дун витӀана гьаб калимаялдалъун, وأمرتني بها, дуца гьеб абеян дида амруги гьабуна, ووعدتني عليها الجنة, гьеб абуралъухъ дуца дие алжан кьелилан къотӀиги гьабуна, وإنك لا تخلف الميعاد, мун къотӀи хвезабуларев вукӀин дидаги лъала. ثم قال عليه السلام, гьагъабги малъун, аварагас абуна: ألا, нуж кантӀе, гӀенекке нуж лъикӀго, أبشروا, нужее кӀудияб рохел буго. فإن الله عز وجل قد غفر لكم, гьеб рагӀи гьабсагӀатала дица малъун нужеца абураб мехалъ, нужер мунагьал чурана.